Nyamiado, as the Beshan common as Tabiri babu babu, and no tons and answer a redemic flu beer when you are in the spirit you get it. So what I say, my father redemic like felling no. And then you know, cause Anna no wedding. Tabiri buru ti tarori. Hi, live. Obaapa Christy is here in the studios and anybody didn't come on. The Royal Praise 2026 is coming on. The Dikaya mi hu here when I first saw it or heard about it was a billboard. Me hu billboard no me to apply the tech road. I think it was the first one I me hu here. Yes. Ebedi hu komo kakra but odaroma if ye abrabomu abusia obi an ho te sen nyame adom obi an ho ye but just so say nyame adom yeso ho ye I would want to ask more sebi about the gospel fraternity here in the country as a whole. You've been here for ages. Me amete he na na ya wantwi radio so na say me ye pani nso akora mra me mete Obaapa na so tifi na o ma me bo papa bo you get it 24 years. Uti free me age ni ma yam be so I got them back. So fancy here. So 24 years ago, growing up with your music in the system, no. Obeka say how has it been? Mamembusa about the evolution of the gospel fraternity. Said there was share no. Sanity has there been changes and if there has been changes, how would you say a year? Abebo the fraternity you are in? Me that say medical chair what here for. The Atiana say Obaapa Christy 24 years in music industry. Nyamene me di ni ye. Abrabona ya na de wasi ye hu ne say obra no edin nti ne friend say e wasa wo bo. I said you wo fufu no. Wo de banche ni tum no amfa wo ma na amoso a ambobo so a say enyemre. Ana pese o jakraba kai nkwan ne de na. I kai nkwan no ni the way see huru na. Na wo say otimi e wo wie. The Atiana say in life in the wuye bia no kukuru ase or how atete ewom ba de minim ne say nipa bia no nyame de wo ba wiase for botaye e na de wuye bia na ye wo so na asem ne da enti how a wo be carry wo ho no e na ebema watimi aye relevant more. I think say nyame fra me nyum to mu a check akra na wo hu me mobo still a wo kura me mu de enti ne say de me ye no anade nyame afre me omu no eye me fe eye maniche eye ma honhoho a because minim say nyame amfre me that side na enka minim de enka bia nka me ye say ba wo hu me mobo me de me mafam de me hu ne say woni me adi ne ye na de bia onam Obaapa Christy so de beba no ejina nyame aye bebre na wo kan bibi say bibi onum e bia de asesa wo mu aye say on se first na nke ton CDs cassette no me ade ne no eni hobiem and one problem no because nka ha no o ton ha na ha ba na o ton ha na fe your friend is saying online so na se ni nyina ka bom so na koye say online nko na wani da yes is only say what print first na him say what print 100 CDs 10,000 okona asa onim say this is the money that's coming here so what you say but no na any one me na me problem okay apart from that you know nyame nam na adom so etre ya shim Obaapa your problem ne because ebia unhunu the whole revenue coming to your side and I say then your problem the thing is say emrofo na kasa no mo de sa ne ma da baaye see this cassette ne ade no omo da so easy and ne omo sa plate ni na omo da so easy but no na say sabi yehu fofora ne yato dada na dada ato atwene the make say de wuye bia ne say wa bia adwuma we a wo be expect say wo be bie adwuma foforo ba unko close sa adwuma na wa bie na e de mfaso wo bre wa ma de bie we no wo si me close because me bie we true pacha what point na enti nke free ba because you say no music industry no sika ekommo true what you say enti ga ni nyina wo no mo a enka ebeboa but any one so no you can't do anything there was here ya na see ebebo ye homoden na de nyame nam ye so a wo de beba no ebeka akoma na obi atimi afro about the program
I say when you almost align. Yeah. Not to say and not to ask you say ABA na on conform and I say on pay the new system, but is it the way say ABA in such a way say where you what they no untimi hu ni nyina nkosi the etiane say on say da bia no e wi asesesa and e mafoforo bem the aba no so ye ba me ka say nenka sa we no so ka ho okay enke bebo but enni ho no so no that doesn't mean say the ye ne ntimi nye okay nti ni nyina no egu so a okay unse first na wo yi nwom a timi yi album bi about 12 na wo so say na wo so but and then no single no obi ayi so what you say my personal yi ba ko a me observe ya na me ka kire me ho na me pese me di bisa wasimba be say me carefree that point now to say na me say me am ka kire mo say na nsemu of a check aka some years back na me impe gospel music that were coming because na reho ni sune doso I say oh they be a usu nyame nyom so that I feel enka wutia I was saying ka say e Kenya usu ma say utimi di ye bibi etia ne say de ebe mu asu ma wa brabom okay say de ebe mu asu ba ka wutia ka be yode on say ba bi a wunru ye ne ya ne enka ho no mo say true e na enwom bi a eba no nyame wo botaye a ofa so e de enwom ne ba said obi pe aboa obi what you say nanse me share woman bi wo ayi ase yo na no odi adanse na me baba kwese mo mi video no na me se da bi it's not about say wo video nipa no na mom no say wa ka ma nipa wo ho no mate na nyame nso o se yade ya enwom ne boa no no true e na yare ya ne da no so nyina wo tie enwom na ama enwom no enya impact wo no so a e na yare ni nyina ye den eko mpese be boy yard crudi say what you say enti no in life no e wo de obi ape e na say umpa that doesn't mean say nye e your opinion so what you say by bedroom brebi so aba bepe ye wonwum bi okra ye yi ni sesi ya na wan hwe nwom no obeka sa enya wo de ana enye de Obaapa nwum be no de abe we de enkoyi ana ni pasomesi nwum be no de abe enkoyi but as time goes on now what no na fe flow with the music no yes ana I think I asked that because of Ibusa about 24 years the transition period no we are making pattern to say as an afi abeye pattern this is the nyoma air chaining out inti as a debi an ope current song e was also call tie old song no because the current song was fixated on ye enkonko na yi so transitions ni nyina wa bemua na Obaapa is still Obaapa as we are speaking now would you say and also aboa the fraternity as a whole because so far no other music sectors na e bi na wo ha mo say omuzi beef aba emre bi obeka cho say amre bi na say yontuni eto nyoma fa na yonko ho a enye papa no na emboa but you get people telling you say when there is beef in music fraternity na ema omonso koso but on the person just say when you changes in the music genre system okay my brother na me bono me like my life nyina is straight okay so what I say me mpa dia ube create na entesa okay so what I say because obra na ye bono ye nyame na kan ho on na boy nti you are saying say you are gospel artist na bia maybe so create bibia za na wanya dia da bi me no e wo bia ne hawa osi ye ne nema ene wo bia ne hawa nyame befa so obehira no nti me de ende enya that side no ena to enwom na wo ka no so me kai say first na wo ku mi ntimi nko bra ba ko ma me ba nwom ne mu nsem no woni wona woni me ham ne ham e nyame asem no me ko na ba cha what you say nti no ensem a enwom ne carry no you say oba maninye yo yesu maninye ye aw betie verse na e ma mensransa na medi medi hu adanse nti e ya pam bi na woni nyame ye den eko nti no e ana wo sa utie nwom no emu yie enye yemfa nse de beat die animu enye time a e da form no okay ensam na nwom na e ka no so what you say stage bi a wudru bi a wodi nyame de brew say bia me ba out me de me ti ase o me hu yo onya me na intimi fa that the same ensam na ma da bia na wo sa usire nyame se ma me foforo a e be hu me new
So what you say? Mumo munyamidi. Abba. Enti me on say abba. Me mo minyamidi. Me no erade de me afa babia bi. True. Ena menwom mu no sa na menwom to tie. Me wo worship me wo praises aye de nyame ase. Me wo de adi bi sa nyame ade. So what you say? Aha. Enti no me de no I mix it. Yeah. Aha, enti no. Me di nkomo na ekosi ana mani age. Esan say yemsem bisa ni bi wo ho a. Ebusa ne tra wo be ya no no watwam. E de kofa ba bi ba. E say ye ka say ye tifo sabuti ni a. Obaapa me ehu say ba say ye nto nwom no mfamfa high life a wo de wa ye gospel high life. Wa ye gospel burger high life. That is it. Now you get to understand who you're having a conversation with. 24 years down the line in the music industry. Obaapa, how many songs or albums and Obekai say what they are out? I'm say me 15 albums. And I was single be 8 and 9. Yeah. 15 albums. Ebi was so na say kra me ne your friend is saying eni nya na wunenya. O kam ya wuninya me nya. Sa track ne so no na me ne sa akode e wo so no. Yeah. Ode ne ho no. Yeah. And no I think say 11 na was so. Okay. Because na egu ho ache. True. Na me so ani nyina egu so de obetie bia nso no. Aha. You resonate with it. Yes. Nti no. Nansi ana me sa release the ma Royal Praise. Yeah. Nyame onye biana. Wa yebi. Onye biana. Wa yebio. Onye bi mawana. Nti on se we no asembisa. Yeah. So yeah. So wa yebi dia. Eni emi nua danase. Nti no 15 albums. I have 9 single amiguswa. Say you fancy a man be a flat rate albums now. I said okay, be 11, it be or be below 10. Yeah. A bit magazine said there are 10 songs on the average on every album of Obaapa. Yeah. 24 years down the line, would you say enough? And I said Dudwa nyame de fa so a enya ma hen so and a door so and I say you've been able said the other one TV remote TV ebohonom na ukofa different remotes e be mi a enya adwuma nti ya no eno ne ye remote my abrabo nti da bia me de ma no cancer mpama me ho true nti me de menim se we ye mahase erade nso de nkwa ahoden e ma ye nkwa yi de nti 24 years e beba biem na de na ne ejai gidi yeah. Obaapa, with all the songs we are producing, with all the songs Odiaba, Obekai of head that cause 24 years and ya de ketwa. Yes. But I think there would be 1 or 2 songs in your life as a musician. When you're radio as in your life as in Nyum Tuni. What the babonte ma wow can say erade wa fam so aka simbi ana say asemi de where we say tie wo ho say ti me na me can we and the impact e bi wo ho sa. You have any song in mind like that? There be am can say nipa bia wo say wo ma wonyina so ho hia because foundation nya edan so nya ebiri enti no my friend say memma mani so achiro me po fan na me mo afiri beba mo afiri erade enyom no ye adwuma wo mabrabom ena nyom a ebe ten me live around the pie shebress safo shebress safo ena enkane na mesoniema niema kuntan so atiase ena nyame waje me ni nyina wode eye wom me ma me remfree ni enrade aye so hu eje wama tibe dia menwom pa dia na I mean to choose say this one is my favorite and bibi because ni nyina no ya na no yes Shebress is for in particular Shebress is for na a wow story and I say it was something because that song Shebress is for
na ya mabrabo na ya my story. I tell you, me person me find it the right word, but I'm tempted to go on because if you are to go into that particular song, God has been so good. Because na a drew moment and we hear say Obaapa boni mu 10 around. Yes. 24 years down the line, and then come on and net the inti a heart through a dear our bon hold the rose said me kind maybe di can who ye na a year. Massive billboard telling something, telling a story. When you did Obaapa organize a concert on her own. And my first time in it. Really? We concert every year. Okay. But me 20 years and I celebrated about 4 years ago. Okay. And also now wedding. I know she. Into where the better. Okay. See, I can't royal praise and what just say. It has come to stay. It has come to stay. Okay. Until every year piano. So until last week Sunday no year Accra conversion. Yeah. Nyame man in Sasso. Yeah. Until I feel no kumase. Unza hire me di homeland. Hani a woman so hani me fru mashe. Yeah. And about a yenti a year no royal no. Yeah this year. True. E wo Christo mo. Sabi na ye mo wiase no na ye nyame no e ba akopɛ ɔhene no e ba akopɛ no ɔbɔ soro ne asase ɛne e betena mu ansa ne yesisi asase so hene pacha wote ase ti ɔno ne henkɛse no ɔno ɛna sabi ye nananum nyina som no true nti na ne asade a ne ye adehye we adehye kan me pacha wan nti no edin e da so ne ye royal praise nti we e royal praise ye kind of a fashion wo bana wo kente bi African way bi wo wo fugu kind of wo be looky like this year wo betimi aye ne sa okay I tino me ba with the theme dress and say me ba Obaapa dwumedi ase a me mankosa me kona paboa ne ntia ne mfifiri nti me ba why na wa me explanation why you chose that but I want to ask why royal praise now 24 years in the line said you kind 20 years udi ni nyame ye okese it dey bia na obi ehwa no why in 5 why in 10 but this is ade ebe koso yearly why choose is there a particular reason why on your 24th no na where you say mama sha di we ase me hu ne say eyemre yesusu ye hyehyɛ ye after 20 years no and timi anwie no pay ye said ye near pen no but me hu ne say this time there was say emre no ha and you know it's time it's not matter of cha wache ana ba wo ba mu ache it's matter of emra nyame ahye se wo hye woni munyam and me hu say this is the right time and the good time yenko into the event itself jumedie of this nature say wa meaning say definitely say production say bibia no Obaapa ministry and a wo hwa ye bibia obi beka say obi nso ye bibi sa kese wo no ne career mu even as a musician not as a gospel choir musician even as a musician ana ebu a opese ka wo ye no se me enko ami gina faako don hwere ba ko mienu the already adom me mu 24 years see main channel out ba wo die hunu unuanum bi ma mema nyina wo de omo ka ho bibi informed that and I said the weekend ade a obey na afe enti no this is the pattern obepese be enkoye Obaapa nko a nemu may you with your friends bibi advise that the tiane say nipa bi ahia mo wa abrabom de wuye bia no on so buy na producer money ade de kan hyase ama me boa it doesn't mean say wuntimi nye but wo we a wo bebre true enti no nipa bi ahia mo menu anom yi wo so for botaye na menim se botaye kro nyame ya adomo a da kwasi ada ye da yenim aka be 3 days ana ene ya wo fiada memenda kwasi ada aka 4 na 3 in between even say 2 days 3 okay so Friday Saturday ti jumede na Sunday because in between they said da hokwa we ye free my 2 days yes okay yeah enti no obi a wo so for botaye me pese
ye ni jemo sabi obi ono mana wodo Joyce Blessing nenyom ope ena obi nso ono mana Lady Prempenyom ope obi ono mo a brother Samenyom wote ya wo hu de wonye hwu no be shekra ba mama Esther nso wote ne nyom a wo hu de onye obi onso Ernesto Poku wote ya wo hu de onye obi onso akwa mi jedu wote ya no ope ba bi di ni ti ai den ahye ewura na de obete Obaapa nyom de ne agese ofuri kobosili no so wate ase nti ye nyina ye ka bom na ya ye ne ba ko na ahye nyame animonyam pacho nti na wo hu menuanum ne me maamenum so mu ewo so me hu ye no menti ase a me pema me ho ye se 24 years nti bi a wahwe wachi throughout the journey nti me mfo nyina ekura mi even be man hwe me de no nye de oda to so me hwe me de no sha ase free ha ye maame mama Esther wache wo yes nti wo hwe kwa me sana me hu no me fa ne se wo de se bi mama Esther me so beto no nyum to nti wo de free pani a wo beto no ebi kura mebuza o zenka hwan na o ba wuti ni kura bi anka bebo ni di kakra atwe ho e de akwa aba omo a omo beto wo be akwa baba besi yenu abema ka ho a onim yenim se ono nso no nyom na bibi san so ka the choice of people you put on I think say wunya wo mu a oni omo hyase na wo beto wo mu no na bi fra sabi omo anim onyam na kuro mu na no eden mama Esther oye Nkofo epenasem na nkofo nso da no nwom a lovely woman so na be ye manage say obeka ho na ye nyina ya na ahye nyame animonyam samenso oye kind of vibe pia de wo oben no ehunu ohunu de woni mu otenase so what you say oye lovely guy oye humble sini shoe club eshen bra oye obi a ade we kuta no ana baby owo no ho ye papa no omo akọ no mo a nani mrade okay so what you say onu se nka pesam de ne bo akra ne kumase nyina ba ja dwumadi na akọ yesa asa nya wonko anti no wonko antimi indecide but I had ye say you start ye there be obetena ne radio so de obeye bia ne royal praise nti no I will take this opportunity to say thank you to brother him and everybody on it. Baso kwesiada just as you said. Him fa potin na baso na de aka ho amame. Obi biara opese obabi no. Hihye ben ne da ho a obetimi de aba. Me da se me pa cho baso kwesiada yi royal praise. I think say nkrofo bebre hu akra de no. Bi no hu ne TikTok social media baby ya. Ti me share mu kumase. Yenso ye die ni. Bant ma Pentecost. Mr. Bra at the right time. Letimi benya baby tina yi. Na obi ohon so a na opese wo to ne take it no ahead. Ti ba cho opese wo to ne take it a star 725 star 2030 hash. Okay. Star 725 star 2030 hash. Take it no nipa ba ko ye 50 cedis. Ena bi asa meme ne wo ne aye 2 ena ye pese ye kambo mu kwa eno ye 80 cedis. Okay. Ena VIP pese otsena animu be experience no mo. Yes. Tsena animu a on pe problem bia ne so wo srana e sha se free wo ho na de ba enti me be se me wa anim ho na me je na kafe enti me eto de ewu ne so ho ti be sermon unya 150 ni bi so a ebeboa no ye VIP no ena ebia mo ye abusuan 5 mo ye num ebia mo nya abusuan po mo ye namfofo ana adwuma ye 4 na mo pese mo kambo mu ba nipa 5 no 200 service. Okay. F pa me see na be see me trimpa DJ simple me DJ onya 200 Ghana nyoma hunu de ye pa Obaapa de obi be tua agin hira na me hwe difference na ano e de ba be ma bo ho ate Obaapa 200 cities we onfanya answer meto aso no kumani wa ha kumani bia na wa asemi abuso Obaapa Christy about the royal praise coming on ninu anoma to fo egusu nyinara if there is one other performance and me personally
mehwe animu aka Obaapa de ne ho a it would be Mama Esther. Okay. Be announce will be busana. Mensam yemi no. Okay. Yo, dear Dinkan, meka se Nyankopon enhira Obaapa Christy. Ne nwom to de edamufo a eyesronko pa. Asesa nipa bebre abrabo na shebre sesafo ni se ne de. Ene de etoho a na enwom no uti a emotions. Yeah. Na se ufri baabi na obedu baabi wa abrabo mu a obete nwom na se nti ubusa na se mi mo kan wasem bi na ya me de pa se wo pet ya ne ka kire wo se enwom no bi wo ha a woto ahunu se ye ase areho se agya no wodamu bi a wobehu se de ne hye esitie enti enyan no de ma de na ya me de pa na ye straight na minsam ye mi no mama Obaapa Christy de din kan ne say wadwuma ye nyina over 2 decades e dia na ye wunyina so e dia na drive o dia na show nkran ama wagina bepem sabri ma me fa de troso no nto aso na ya na abu e na royal praise ya obodero si emre ye mra for what e dia nti na ye nya de ye dia nti na ye mra royal praise dwumadi me da se question pa wo bi sa me no da bia metena eyiso a nipa se nyame bo na wuni botaya ya na ade bi okra na ewo mu eye wu nhira no Opemsuo ba se wa hunu sa ade na locate ma wo bre enti nyame bo obi ya no o ma na adwen ne ya de dwen so e wo se hunu se na me pese me yesei o kina me pese me yesei so e wo se wunya botaye me botaye nyina na se royal praise de woni ani da so obenya ni da so de ne wura ho awurade ebe sanka na brabo amana ye fe de onim se ya de bi da no so aye ko ankora ache no osoro betimi akasa na ho afei me pede wo ba wo de botaye ba se na me ngo na so after royal praise awurade amama wo me sa pe won na nyame aye bi ama won no wo mu kai na wo mu pese o mu pe ba bia yi nyame aye no e royal praise ase me pede Obaapa Christy enwom nyame nam so aye bibi wo na brabom na owo bribika se de kwaku jesi kan no o so Obaapa owo bribika na me se kan bribika what you see in life I have more testimony ya na ma brabom no me hu se ba bia meti na nka me deserve ana me mfata ho but ne nyame de me na yesi ho so what you see enti no come with a purpose for botaye bra sa botaye no unfree om kwose de oba no na ba che obi say bibi say wadwuma nyina over 2 decades what drives you there na show crying there na motivate you nyame mu ena me fa say nyame so na me gina because the wo ye bia wo di nyame ejina mu ye na odi ni di kan no wo di nkunim ave in my life my imagine say sabi said you be at ye bia no respect nipa no matter the nipa nete enti because of my the way me see ya me niema me do nipa me fa so ya kwala me fa so wo ye say ni nti no emma nyame mankrofo do me so what you say enti no ahobrase e na aboa me eni obuo na wo de ani die nso aka ahobrase obuo ne ani die ene ma me ensa eboa ma utimi ye den ko ye chinyi defo ne nso ye mra bi on ye ngie ho chinye se mo na me pesa mo be hwe some de am be hwe thank you so what you say be hwe defo because but enko ye spectator eno na some de chinye na eko eno na wutimi be hwe na wa be hwe ne be wi akire ne wa mehwe odi ni kura chen yeah enti no me share kumaseman nyina bantema Pentecost kosia da eda yanimu mesrew Obaapa Christy abakumase take it no ne bo wo form fala the first start ato mu de online but obi on no na onim code ni use me ba cha wo baggage ubenya bi e wo honom ba ubetimi ato nko ade ato avoid say ebi pia ona wo be stress ho no ubetimi use code no *725*2030 # royal praise
it has come to stay. Obaapa me busa about the dress code no. Said they all can be am fan home the royal atabi or the bay and for. Because me busa home because say me te hey pa with the songs what produced for 24 good years. So me shall say me to be and me ya. And yes, me te hey din komu. I would go through that we know. Ediaba. Ebeti me akeka ho de ana yenye ntade ni mi. Wodentema no obi ho ayenye no. Ntade mi ensa na ba. Ntem ho na besi busa ne nka ni because oba first no ayi na ohye warrior Gideon. Oba first no ohye fugu. No awe ne cha na ne niam gu ne nan ne. Fugu ne I think say no de bia pam niga. Ene no hye no your first one. Yeah. And a second one ofri anentema. Yes. Oba pa wa me dia bro. Me boy ho abenti na ebisa. And na third one no so o share Africa where kente sa we ni bi jala mo friends de egu ha no. Which Mr. Guana. Yes. And a way kente we ni mo. Ti no I think say o person obo a ho sa kwan no so a. Antima no nkra on say ya na omutimi dru ba bi o mani abro mutimi ye ni say. Yes. Obo te say you know. Egu ha. Who you to me? I go for an star ni no watch a cherabo. Yes. Enti no mesero. What the African way be a wo be no. Yeah. Like it will be nice. Wouldn't be so that doesn't mean say wuntime ma. Mesero. Akoma ni here. Bra. Bra na wo soro beka sa ho. Yeah. Ai osoro beka sa ho. Nyame bo akwesi on the 16th of August 2026. Emre no 4 p.m. Emre no 4 p.m. We Obaapa de and we GMT and we Ghana we GMT on. We Ghana man time and I am fan. We Obaapa time. On some di kan say one man temo a. Yeah. One we na sabi o ukra VIP so na ho akọkire. True. So because omo top VIP na do so pa. Enti no say one man temo a. Me pese obi aye okay. Please come early so that ye nyina ye betimi start no. Yeah. Because I have 4. Yeah. I have 4. Into would the open temp crowd and men say bear 2:33 and na because that time and na obi et 4 no kin na just say. Yempe bibi nimra na se benya bibi so wato se bra. Ebi o hono mo a obi bedi obetimi ato bi o ho. Okay. Ba obetimi nso after church be 12 na opon a obetimi adidi na waba. Oba ho nso abenya bibi aye den. Star 725 star 2030 hash. Star 72 star 2030 hash. And now the number be 25 star star 20 hash 2030 hash. What the number be go say me e be na e be pese e be boko. Number no. Say obi abna we. Obi pese of friend na we enquiry sir. 0244962141 0244 962141 0244 962141. What's auto ticket in so star 725 star 2030 hash. Yeah. Obaapa sorry so. They are some and Abeka charity for ahwefo omo nimu omo a wetie nyom na but on kai so wako Obaapa concert if say we go na ebo na feature Obaapa we organized by Obaapa herself. Yeah. They are seminar Abeka che metie for no mahefo. The man can say onyame enhia obi a sade me kan ye no obi ahia mboa emre ni say sabi se me kone nkonyanko an ho no mo a ntimi nye ema ni nye yi ache se wo betena akonya no so me nyina ye bo. Yeah. Nti ya de srede wo baji wo nhira na the same time. Yeah. Ya de srede na me sre se ka che obi no obi nkan che obi se Obaapa Christy na de Obaapa Christy be ye program ni bi wo Kumase Bantama Pentecost nti ye nkobi take it in a bonye de esremo munyema enye fe na me hunsa mpase me free Oseikrom why madam ase Obaapa physical say ticket nya bi physical say be to be online for shika oho physical oho pa enye physical for shika bra me so na e hia de e beto e de entem o se mati for ye so ye pebi mo mo nti chairman say wa me sorry abanye say wo kwa bo me nji woni sa ato se me nyu swagat emi nu apeni no na
Tijana ye me hu de beje. Obaapa nyame nshao. Onka ho. Na dwumadi sebi erade so a waso mu 24 years. Enya afei na erade beka so oje omumra yihia. Na Kumase de bia mekasa de ba ko a ewo ye ho ne se yen Kumasefo ye nyina no ye hwehwe animu. Ade a ikira ne se o so ya hwe. Ti Obaapa when ye hu se wo so ya hwe nti na akọ nkran no. Yeso ye be kire wo. Se afei wa be hu se bia na ye dwumadi afei di kan no. Afei be ko nanim we might be looking at other options ye be doso. Ti nyame kan ho ye da wase se na wo ba ye ne ye ba be ekoye. Ka make say no an ne de but I'm imagining you living without a song in my ear. Jim remember himself train no Obaapa bless him asono with her voice in any of the songs Obaapa. Okay. Sametia siana minguya nenyamea apema tetia ku o matetia tona me wonkwadea asida sawononkwa yemfama no Yesu aye sawononkwa yemfama no Yesu ayonoa enye heba Sinkereba Hadagara de kumino Obaapa de hone shemwa etumino so kai so bia mi komuna osunio brego ahyiane atiti ahunkyere ne medie mpo ayana wayedia Ube na maye fefe Nansoni ya menamuno na obibiara ni o Yame wajimio Every one how be Obaapa Christy ene newie waba abeshaye yebedause 16th of August Bantama Church of Pentecost bia very obia anim ho ye nyina 4 p.m. exactly na dwumadie no asha ase Obaapa nyame nhyira. Thank you.